Okay, שלום everybody, מען האלט דא ביי ריש מ ד סעיף ה'. So מען האט נעכטן שוין אנגעהויבן, און מ'האט אזוי, מ'האט פארלערנט די מחבר, מ'האט אויסרעדן אויסעווענדיג די ערשטע סעיף קטן וואס מ'האט נעכטן געלערנט, און נאכדעם גיין ווייטער. זאגט די הייליגע מחבר, היינט קען מען, היינט וועט מען וועלן וויסן די היתרים וואס שטייט דא, וואס איז זיין דין לעצט איינער וואס האט א live-in א גויטע און אזעלכע מין שאלות, אנדערע זאכן אויך וועט מען זען, one at a time. אויב מען וועט זוכה זיין, מען וועט קענען אניאגן סעיף ו', עס איז, מיר רעדן דארט פון אנדערע היתרים פון מקום הפסד היתרים, מיר זען ווען מ'קען עס נוצן און ווען נישט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', אם שכר אינו יהודי לשנה או לשתיים. דא איז א מענטש, ער hire ט איינעם let's say פאר א יאר, אדער גאנצע יאר, גייט ער שרייבן אדער מאכן בגדים פאר אים. That means whenever ער דארף איינער זאל אים שרייבן אדער מאכן א בגד, איז דער מענטש, ער צאלט אים let's say א wage let's say פון 100,000 דאלער, אז ווען ער דארף עפעס זאל ער זיין גרייט. שיכתוב לו או שיארג לו בגד, הרי זה כותב ואורג קען ער שרייבן און מאכן בגדים בשבת, כאילו קצץ עמו שיכתוב לו ספר או שיארג לו בגד, שהוא עושה בכל עת שירצה. ס'האט מען געהאט געזען אזוי, אז א מענטש איז א קבלן, א קבלן מיינט אז ער נעמט אים, ער נעמט אים פאר א דזשאב, ער זאגט אים דאס זאלסטו טון, זאלסט טון די דזשאב, דעמאלס איז דא היתר. פארוואס? וויבאלד אויב ער decide ט צו טון די בגד, let's say מאכן די בגד אין שבת, אדער שרייבן, to write up א אימעיל פאר אים, or whatever it is, צו טון דאס אין שבת ווייל ער וויל קענען זונטאג ארויסגיין מיט זיין family chill ן, איז דעמאלטס איז פשט ער ארבעט פאר זיך, נישט פאר נישט פאר דיך. ער וויל דאס יעצט ענדיגן ווייל אזוי זאל ער האבן זונטאג גרייט. דעמאלטס זיכער מעג מען. זאגט ער אז אפילו אויב איך נעם אים פאר אלע ארבעטס, okay, ער דארף אלע emails וואס מען דארף שרייבן אין די ביזנעס, let's say דארפסטו שרייבן, איז דעמאלטס מעג ער עס טון שבת. לאמיר זען ווען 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 וועלכע פאל ס'רעדט זיך דא וועט מען שוין אויסשמועסן, one second, והוא שלא יחשב עמו יום יום, ער טאר נישט מאכן קיין חשבון מיט אים אז ער מוז ארבעטן יעדן טאג, דאס הייסט ער דארף אים לאזן. It's a weekly salary. ניין, באקומט אפשר א יאר salary קען זיין, but יחשב עמו יום יום מיינט ער זאל נישט טראכטן, ער זאל נישט מאכן די חשבון מיט אים, right, ער דארף נישט ארבעטן יעדן טאג. So he doesn't get hourly wage, more or less. יא, דו hire סט אים פאר די יאר, ס'איז א קבלן, ער דארף טון די jobs, so דו hire סט אים פאר די jobs, ער דארף זיין גרייט פאר any job וואס איז דא, אבער טארסט אים נישט, דארפסט אים לאזן אז ער דארף קענען האבן א off, okay? ס'דארף זיין א off, אז אויב דו ביסט נישט מקפיד אים ער נעמט נישט אויף. שוין זען ווי סאך, שוין זען איינס אויף אמאל, ולא יעשה מלאכה בבית ישראל, נאך א כלל ס'טאר נישט זיין אין בבית ישראל. So דאס האבן מיר נעכטן אויסגעשמועסט. וואס פאר א פאל רעדט מען דא? So מ'האט דא, ס'גייט דא זיין א מחלוקת, ס'גייט זעהט זיין, דאס איז דער שיטת הרמב ם, וואס מ'האט יעצט געלערנט אז ס'איז דא א היתר, נאכדעם דא א יש מי שאוסר, בשוכר אינו יהודי לזמן, אז דאס איז שיטת הראבד. So let's start with די רמב ם. וואס האלט די שיטת הרמב ם? האט מען נעכטן געלערנט אזוי. נעכטן געלערנט ס'איז דא צוויי וועגן זיך אפצולערנען די היתר פון די רמב ם. די היתר פון די רמב ם איז אזוי, די היתר פון די רמב ם איז אז א מענטש האט אזא מין ארבעטער און ער דארף ער זאל אים ארבעטן, אבער ער האט נישט אייביג ארבעט, that means ער איז let's say א בעסערע מענטש, יא ער איז א שר, ער איז א בעל בתישע מענטש, ער איז א איינער וואס שרייבט אים אלע emails, אבער נישט פשט אז ער האט ארבעט twenty four seven whatever א גאנצע וואך, נישט seven days א וואך, האט נישט קיין גענוג ארבעט פאר זיבן טעג א וואך. האט האט איינער א שלאק, ער ווען ער דארף עפעס שרייבן א אימעיל, ער דארף שרייבן עפעס, יענער שרייבט אים. ווען ער דארף מאכן א קלייד, א אנצוג, איז יענער דארף מאכן זיין קלייד, יא. אבער ער האט נישט א גאנצן טאג, איז וויבאלד אז ער האט נישט אנגעפילט יעדע מינוט jobs, און ער איז נישט מקפיד אויף אים, so לאזט אים אמאל גיין איין טאג easy, ער דארף נישט ארבעטן, אויב איך ווייס ער זאגט היינט האב איך זייער שווער איך דארף נישט ארבעטן, לאזט ער אים גיין ארבעטן, איז אזא איינער אויב האט let's say עס דארף א קלייד ווערן געמאכט, מעג ער עס טון שבת. די מענטשן זענען למשל ניין, דא רעדט מען פון די, זייער גוט, דאס דא רעדט מען פון specific שאלות, מ'גייט שוין, די רמא גייט שוין אויסשמועסן די וואס דו פרעגסט, דא שטייט specific, ער איז געדינגען פאר א specific job, ער דארף טון אלע emails, ער דארף טון אלע קליידער דארף ער מאכן, any type of job, א געוויסע דזשאב, נישט קיין שלאק וואס דארף טון אלע מיני jobs, okay, דאס גייט מען שוין אויסשמועסן, דאס נישט. אבער דאס רעדט מען דא ביזדערווייל, דער רמב ם האלט אז אזא פאל מעג מען, די טז זאגט אז ניין, ס'פעלט א. אז מען קען מיקל זיין אפילו נאך מער, אז אפילו אויב ער האט jobs אנגעפילט, ער האט א אנגעפילטע דזשאב, that means יעדן טאג ער קומט אריין פאר 12 שעה ארבעט, ער האט צו טון פון בייטאג ביז ביינאכט האט ער וואס צו ארבעטן, אבער דו ביסט נישט מקפיד אויף אים, דו זאגסט ער קען קומען, ער וויל נעמען off, נעם off, we want day off, I give you day off, וויבאלד ס'איז דא די option פון נעמען א day off, איז אפילו אויב ער decide צו ארבעטן, הייסט עס נישט געארבעט אויף שבת, הייסט ער ארבעט פאר זיך, ווייל ער איז א קבלן. זייער א גרויסע חידוש. אפילו דו ווייסט ער גייט אזוי געשען. יא, אפילו דו ווייסט אז עס קען זיין ער גייט ארבעטן אויף שבת. יא, so עס איז דא א היתר, און it's good to know because סיי די די משנה ברורה און די ביאור הלכה, און סיי די שולחן ערוך הרב נעמען אן אזוי ווי די ט"ז, אזוי ווי די גרויסע היתר וואס שטייט דא, אז אויב דו לאזט אים איין טאג נעמען, אויב דו לאזט אים נעמען צו נעמען אויף, און דו אפילו דו האסט אנגעפילטע דזשאב, איז דא א היתר. יעצט לייג דא צו, שטייט דא א גרויסע דין דא וואס איז זייער וויכטיג צו וויסן, אז דא רעדט אז אפילו לויט די ט"ז וואס האלט אז ס'איז מותר, אפילו ווען עס איז אנגעפילטע דזשאב, דאס איז נאר אויב ס'איז מעגליך צו טון א דזשאב, ווי ס'הייסט ווי למשל, וואס אויב ס'וועט קומען איינער, אפילו מיט א plain ע type of ארבעט, נישט אז ער דארף אייביג טון ארבעט, ער האט א קלייד וואס דארף ווערן געטון, ער האט א חתונה emergency, חתונה! ווייסט וואס, he gained too much weight, he needs emergency another נאך א קלייד. יעצט ער קומט צו די מענטש, ער זאגט מיך מאך מיך די זאך. זאגט ער, אה, ווען דארפסטו עס האבן? איך דארף עס האבן פאר זונטאג. זאגט ער, זונטאג? איך ארבעט נישט אויף זונטאג. און שבת ווילסטו איך זאל ארבעטן? זאגט ער, ניין, איך וויל נישט זאלסט ארבעטן אויף שבת. so, אבער זאגט דאך יא, אבער דו האסט דאך צייט, פארוואס? ווייל דו קענסט דאך בלייבן אויף גאנץ ליל שישי, מיט גאנץ פרייטאג, און איך ווייס וואס אזוי האסטו האבן געענדיגט. יא, it's very nice ליל שישי, גוים don't have ליל שישי, ארבעטערס האבן נישט קיין ליל שישי, and they don't work ביינאכט. so דאס אז דו זאגסט אים צו ארבעטן, זאג מיר דו מוזט עס האבן א געוויסע צייט, און ער, there's no way to finish it only אויב ער ארבעט אויף שבת, זאגט די פרי מגדים, מען לערנט אריין אין די ט"ז, אז דאס הייסט דו זאגסט אים ארבעטן שבת, קענסט אים נישט זאגן ארבעטן שבת. if he decides צו ארבעטן שבת, you don't have a problem with it. זאגן צו ארבעטן שבת איז א פראבלעם, און דאס הייסט זאגן. דאס אז דו push ט אים אריין א corner, ער מוז האבן געענדיגט ביז דעמאלטס און דעמאלטס, און מען קען עס נישט טון אין א נארמאלע צייט, הייסט עס גע push ט אויף דעם. און אזוי איז מען מחמיר אויף למעשה. מען טאר נישט אריינרעכענען non-regular business hours און אים הייסן צו טון עפעס. מוז זיין מער ווי regular business hours. יא, so יא יא יא, דו פרעגסט עס אביסל מער, און בעצם דאס איז דאס איז what I just wanted to say, ס'איז דא אסאך שאלות וואס גייט ארום די this question אייביג, וואס הייסט נארמאל וואס הייסט נישט נארמאל, צו ארבעטן א גאנצע נאכט נישט נארמאל, that was מיין משל, right? ווער ארבעט ביינאכט? אבער די שאלה איז, וואס וועט זיין אביסל overtime, יא? ס'איז דא אסאך מענטשן אז זי איז overwhelmed, און ס'איז דא אסאך ארבעט, אויב איז א ארבעטער, ארבעט ער נישט, אויב איז א באלעבאס, דארף ער ארבעטן אסאך, יא, זיי זיי ארבעטן נאך אפאר שעה. so דאס קען אויך גיין אריינגיין ווילאנג ס'הייסט נארמאל, ס'הייסט אויב ס'הייסט נארמאל אפאר שעה מער, איז אפשר טאקע נישט אפגעפרעגט. ער decide ער וויל נישט ארבעטן מער, let's say, okay. איז also so מקום זיך צו דינגען דא, but כ'קען הערן אז ס'זאל זיין מותר. but עפעס מער, כ'ווייס, let's say א מענטש ארבעט ביז פיר, און ער ארבעט, אבער ס'איז דא אסאך ארבעט, ארבעט מען זעקס, דעמאלטס קענסטו הערן. אבער מער ווי זעקס איז already too much, יא דאס קען שוין נישט. איז ווער נוגע let's say פאר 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 work און געוויסע ארבעטערס, וואס דאס האט מען נעכטן אויסגעשמועסט, ס'איז דא געוויסע let's say ארבעטערס that that let's say UPS, okay, UPS אדער די post office, יעצט קען זיין ס'ווענדט זיך יעדע זאך פאר זיך, די UPS, Amazon let's say ארבעט א גאנצע נאכט, דו קענסט באקומען אסאך מאל מיטן נאכט deliveries, so ס'קען זיין געוויסע ארבעט וועט זיין אנדערש די דין, ס'דא געוויסע זאכן וואס די industry started being normal צו ארבעטן ביינאכט, so. ווען מ'שטעלט עפעס אויף Amazon און זאגט אז מ'באקומט עס שבת נאכמיטאג איז basically די זעלבע זאך. right, so. דו האסט א option, קענסט אים זאגן וועסט עס באקומען זונטאג אדער קענסט עס באקומען מארגן. so דאס איז אביסל אנדערש, so דא ביסטו גערעכט. ס'איז געווען דא, מ'האט געזאגט נעכטן, ס'איז געווען דא, ס'איז געווען דא איינער וואס האט געהאט אזא שאלה דא, he האט א שטיקל פון זיין bakery, די bakery man over here, אונזער, איז זיין, א שטיקל פון זיינע, א שטיקל פון די, איינער פון די מאכן די cookie something, עפעס א, האט זיך צובראכן. so פאר איין טאג האט ער זיך געקענט א עצה געבן, זאגט ער פאר איין מוצאי שבת, האט זיך געקענט go around the bush, אבער פאר מער ווי איין טאג האט ער שוין, was too hard already. so ער געוואלט ער געוואלט האבן זיין זיין cookie זאך ווי פריער, he called אים up, tell them I need ווי פריער, so okay איך קום אויף שבת. די cookie מיט די דאס שטיקל. so די זאך איז אזוי, אויב. ער קען זיי זאגן אז ער וויל עס, ער דארף עס אויף פרייטאג. יעצט אויב זיי האבן צייט צו deliver ן אויף פרייטאג, איז בעצם אויך גוט. און די שאלה איז צו זיי האבן, קען זיין אז האבן נישט, קען זיין האבן יא. איז what you tell me want on Sunday? So דא דא איז א שטיקל שאלה, right? Sunday. אבער זיי ארבעטן נישט אויף זונטאג. דאס הייסט נישט ארבעטן אדער נישט? So, איך מיין אז אפילו איבער, אפילו אין אמעריקע, יעדער איינער פארשטייט אז עס איז גאנץ א נארמאלע זאך אז מען ארבעט שוין זונטאג, אסאך מענטשן. דו decide סט נישט צו ארבעטן בין איך אפשר נישט שולדיג, so אז אויב דו זאגסט איך דארף עס זונטאג דארפסט נישט די שבת דארף איך נישט, זונטאג, do whatever you have to do to get זונטאג, איך בעט דיך נאר געבן זונטאג, און מיט פרייטאג מיט זונטאג צוזאמען האסטו צייט let's say, דעמאלטס איז מותר. אויב אויב it's very נוגע, expect people to deliver and everything, חוץ פון דעם איז אויב דו choose סט נישט, let's say א מענטש האט Prime, זיי זאגן דיך גיי געבן זונטאג, ווייל דו ביסט Prime, איך האב נישט געבעטן, געב מיך שבת, דעמאלטס איז אויך גוט, אויב ווילאנג דו בעטסט נישט. אויב דו פרואווסט. אויב ס'איז די option און דו דארפסט צאלן אדער whatever איט איז, דעמאלטס ביסטו גערעכט. יא, דאס איז א שטיקל פראבלעם. שוין, איז די שאלה וואס איז אזא פאל ווי ער האט געהאט אז ער ארבעט נישט זונטאג, געגאנגען דורכרעדן מיט איינעם, ס'קען זיין אזוי, ס'קען זיין אז UPS, let's say, די postal office I mean to say, די זיי קעטורן ער קען זיין, כ'בין נישט זיכער, אבער יענער געוואלט טענה'ן אז קען זיין יו פי אז די postal office טאר נישט ארבעטן זונטאג. דאס הייסט די head whatever דער וואס האט אפגעמאכט אז די קאמפאני קען נישט ארבעטן so אפילו let's say ס'ליגט אין די זאך דארט קען נישט ארבעטן זונטאג so די קען ווען די זאגסט די ווילסט עס זונטאג ס'איז נישט נישט מעגליך פאר אים צו deliver ן מיין איך איך מיין ער טאר נישט אפילו פון די איין פון די פון די post office. פאר Amazon ארבעטן זיי? Amazon ארבעט always און UPS בעצם קען ארבעטן always because די same type of זאך. בקיצור ס'ווענדט זיך, מ'קען זיך געוויסע פעלער קען מען זיך דינגען ווען הייסט ווען הייסט נארמאל און ווען הייסט נישט נארמאל. ס'איז I think איז אויב ס'איז דא א מחלוקת איז א valid טעם צו זאגן אז ס'הייסט יא נארמאל. אפילו מ'קען זיך דינגען אויף דעם, you have to remember וואס שטייט דא, ער ענדיגט צו אז די פרי מגדים דינגט זיך מיט א אליה רבה, ס'דא א אליה רבה וואס האלט אז ס'איז מותר, ס'דא אויך א ספר תורת חיים וואס האלט אז ס'איז מותר, און ס'דא דאכט זיך א, דאכט זיך די אגרות משה ברענגט עס אראפ, און ס'איז, כ'מיין די אגרות משה, I don't remember who, נאך איינער וואס ברענגט עס אראפ אז משמע נעמט עס אזוי אן, אפילו מ'נעמט נישט אזוי אן די לקולא, אונז נעמען אן לחומרא אז ס'דארף זיין נארמאל, סאיז מ'דארף קענען, has to be normal, normal זאך, עס הייסט מ'קען, אבער א פאל ווי ס'איז דא מחלוקת קען מען מצרף זיין די הייליגע אליה רבה מיט די תורת חיים אז צו זאגן אז ס'איז מותר. שוין, אונז האלטן דא בסעיף קטן כ ה, או שיהרג לו, צריך לומר, כך צריך לומר, אן די בגד נעמט מיין איך ארויס, אזוי שטימט עס בעסער ווייל אזוי שטימט עס בעסער אין די ווערטער דא. פארוואס? ווייל ס'שטייט דא. או שיהרג לו בגד, ווייל אויב ס'איז איין בגד, איז פשוט, ער מאכט נאר איין בגד, איז פשוט אז מ'מעג. ער רעדט אפילו, די חידוש דא איז אפילו אז ס'איז דא אסאך בגדים, ס'איז a lot of jobs. שלא יחשב עמו, ער זאל נישט שטיין דא, אבער ווען מעג מען דאס? בלבד שלא יחשב עמו יום יום, זאל נישט מאכן קיין חשבון מיט אים יעדן טאג, ס'איז רצה לומר, שידע דקלא ואם מבטל איזה יום ממלאכתו, ער דארף קענען לאזן איין טאג ער זאל נישט ארבעטן. בבית ישראל. ער מעג עס אונטערן שבת? okay, let let דאס איז א good שאלה אבער דאס איז א אנדערע אנדערע סימן, okay מ'קען אלעס אריינלייגן דא. בעז השם ירצה השם רייש מ רייש נ בית מ דאכט זיך. בבית ישראל, דא שטייט אזוי בבית ישראל, ולא יעשה די מלאכה בבית ישראל. דאס איז פשוט א לאנגע תירוץ that's why, יא? ולא יעשה המלאכה בבית ישראל, מ'זאל נישט טון די מלאכה בבית ישראל. ובזה, אפילו קבלנות גמורה אסור, אפילו ס'איז קבלנות גמורה טאר מען נישט בבית ישראל, כדלקמן סימן רנ בית. ויש מי שאומר, דאס איז שיטת הראבד, היא דעת הראבד, ער האלט אז די טארסט עס נישט טון. והנה לדעת הטעת הנל ניחא בפשטות, טעם הראבד, דסבירא ליה דאף שאינו מקפיד על ביטולו מכל מקום הרי ישראל מרוויח על ידו. וואס איז געווען טעת? די טעת איז פריער מסביר געווען אז די מגן אברהם איז מתיר אפילו האסט א full day ארבעט, האסט אנגעפאקט ער chill ט נישט קיינמאל נישט, יא, ער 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 האט נישט, ער האט שטייט נישט מיט ליידיגע צייט, אפילו אזוי האט אים דער רמב ם מתיר געווען, פארוואס? וויבאלד דו לאזט אים איין טאג אויף, לאזט אים נעמען אויף, איז איז פארשטייט מען זייער גוט דער ראבד וואס דינגט זיך, ווייל דער ראבד וואס האלט אז דו האסט א אנגעפילטע טאג, יא, און ער האט אסאך וואס jobs וואס צו טון, עס פארשטייט זיך אז זיי טוהן ארבעטן אין שבת וועסטו פארדינען אסאך, אז ס'וועט זיין סאך מער ארבעט געטוהן. לדעת מגן אברהם הנל, גם כן ניחא דאסירא ליה לראבד, דישראל מרוויח במה שעושה בשבת שמא יצטרך גם למחר לכתוב ולא יוכל לעשות שניים. אפילו פאר די מגן אברהם האט אמאל אפגעלערנט די רמב ם אז די רמב ם האלט אז ס'איז מותר ווען ער האט נישט אנגעפילטע דזשאבס, ער האט נאר דזשאבס אסאך אבער נישט אנגעפילט, ער קען אסאך מאל חלומ'ען, איז אפילו אזוי קומט די ראב"ד זיך דינגען פארוואס? ווייל אפילו איך וועל אפשר נישט האבן דזשאבס, וויבאלד אז איך ארבעט היינט און דאס העלפט מיך אז מארגן איז בין איך open just in case ס'וועט זיין ארבעט, דאס הייסט גענוג פארדינט אז ס'הייסט אז די ארבעט פאר דיך, און די רב נעמט אן קלאר אזוי ווי די ערשטע שיטה אז מ'קען מיקל זיין, און אזוי ווי געזאגט די ביאור הלכה ברענגט אז די אלי' רבה נעמט אן אויך לקולא, און ער וויל פארן אהין אביסל אהין אביסל אהער, שוין, אפשר נישט אזוי ווי די טז, אפשר אזוי ווי מגן אברהם, שוין, עיין שם. די מלאכה מיוחדת. שוין, לאמיר זעהן, לאמיר צוענדיגן די רמא. זאגט די הייליגע רמא, דווקא ששכרו למלאכה מיוחדת, דווקא ער דינגט אים פאר א מלאכה מיוחדת, און דאן ווערט אזוי ווי ר' צבי האט געפרעגט פריער, אז דווקא ער דינגט אים צו א דזשאב, שרייב מיך, מאך מיך מיינע emails, fix אלע צובראכענע זאכן, אדער מאך מיך בגדים. ס'איז א געוויסע דזשאב און ס'איז specific. דאס איז נישט אלעס any דזשאב וואס ס'גייט זיין דא. דווקא פאר געוויסע מלאכה, כגון בגד לארוג אדער ספר לארוג, אף כששכרו לכל המלאכות, ער דינגט אים פאר אלע מלאכות, האט א שלאק שמש, גיי טו מיך anything וואס דארף מ'דארף האבן, ס'דא אזעלכע ארבעטערס אין בית מדרש מענטשן וואס hire ן אדער ווייס וואס, שצריך תוך זמן השכירות, כלל מועסק, כמו שהתבאר בסוף סימן רמ ז, דאס איז זיכער כלל מועסק, לאמיר זעהן די משנה ברורה שנעל. למלאכה מיוחדת, וזה אפשר שלא יגיע לישראל רווח על ידי זה. קען זיין אז ער גייט נישט פארדינען פון דעם אז ער גייט טוהן אין שבת, פארוואס? כגון שלא צריך ישראל אריגה או כתיבה כל כך, ס'איז נישט דארף מען אזוי סאך ארבעט. אבל אם אבל אם לכל המלאכות, אויב ער דינגט אים צו טוהן אלע מלאכות, קרוב הדבר לוודאי שצריך למחר למלאכה אחרת. אויב ער דינגט ער פאר אלעס, אלעס usually means אז אייביג דא וואס צו טון. אם כן מרוויחי ישראל במלאכת שאינה יהודי בשבת, און לכך, אפילו אם לא יחשב עמו יום יום אסור. so let's say א cleaning lady, and we're gonna go to a live-in in a second, וואס איז מיט א cleaning lady? א cleaning lady לכאורה איז גאנץ ענדליך צו איינער וואס טוט אלע מיני דזשאבס, all types. הא? What? יא, אבער all types of jobs. Clean די bathroom, clean די table, pamper די baby some people do, watch my baby, all types of זאכן. ס'איז נישט דא א specific, cleaning איז not דווקא folding laundry, folding laundry און cleaning same thing? So it's not א type of job. הא? העי but it's not really א, it's not one, it's not שרייב מיך אדער מאך מיך בגדים, אדער ניין. א גוי איז א פראבלעם. וואס איז live-in, מ'שוין זעהן ערשט לאמיר דאס finish ן then we come back to live-in. קרוב הדבר שלבד שצריך למחול לרכב ואם מרוויח ישראל במלאכת זיין יהי' בשבת, לכך אם לא יחשב עמו יום יום אסור. לכל המלאכות. פארשטייט זיך, דא רעדט מען א גאנצע צייט אז די cleaning lady טוט א, מען רעדט דא פון מלאכות אסורות, יא? א מלאכה לעצט wash די floor איז א שאלה פון סחיטה אדער whatever. You'd be surprised. I mean, some people have a base, some people have a babysitting, some people have for folding laundry, let's say, for another few hours. יא, אבער let's say folding laundry פאר נאך a few hours, some people. Let's say אין די early שבתים, יא, איז דאס מענטשן וואס ער האט בעצם פאר גאנץ פרייטאג, וואס טוט ער אין די פריערדיגע שבתים, דער ענדערט פרי, ער האט נאך אפאר שעה, וואס טוט ער מיט דעם גויטע? ער זאגט די גויטע, פאר ווייטער, טו, לאז די אלע שמוץ. יא, ס'איז א שטיקל פראבלעם. So let's finish. לכל המלאכות, לכל המלאכות שטייט דא אז וואס אז מ'מעג טוהן אלע מלאכות, אלע מלאכות איז א פראבלעם. מטעם זה יש למחות ביד השפחות שנהגה מלאכת אדוניהם, שעושות מלאכת אדוניהם בשבת, אפילו כשעושות שלא בבית ישראל, אפילו די שפחות טוען עס נישט בבית ישראל, they take it home צו טוהן עס זיך אינדערהיים, let's say זי גייט iron, ושלא בציווי ישראל, דהא הם שכירים לכל המלאכות, וכל שכן כשעושים בבית ישראל, דזה אסור אפילו בשכיר בשכר למלאכה מיוחדת. יא, דאס גויטעס today, some people have די גויטעס that clean, they change די laundry, they cook, they iron, they change even bulbs, okay, ס'דא אלע מיני, ס'דא מענטשן וואס טוען עס פאר אלע מיני זאכן, that's called כמעט, right, okay, so דאס איז a lot of jobs, און ממילא וועט אייביג זיין, דו האסט קיינמאל נישט געזען א cleaning lady וואס חלומ'ט, אז זי חלומ'ט שיקסטו זי אהיים, ועיין בתוס' קטן א', דמביא בשם רבינו שמחה, דאס איז א נייע זאך. דהיא עושה לשפחה אפילו לעשות מלאכת עצמה בבית בעליה, זי טוט איר אייגענע איר אייגענע זאכן. so let's say א מענטש האט א א שפחה, ס'הייסט אזוי ווי א live-in let's say, okay? מענטש האט א live-in וואס ביי זיך אינדערהיים טוט זי איר אייגענע ארבעט. זאגט ער אז ס'איז אסור, והטעם מפני הרואים שלא יאמרו מלאכה של ישראל היא עושה, די עולם וועט נישט וויסן אז ס'איז אירע. די עולם וועט מיינען ס'איז די איד'ס מלאכה, ואלי' רבה הביא בשם ספר התרומה, דמלאכת עצמה היא זו המותר, פארוואס? ודעתו שגם רבינו שמחה מודה לזה, ער איז מסביר אז דער רבינו שמחה האט נישט גוט פארשטאנען דער רבינו שמחה, און דער רבינו שמחה דער ראשון האט אויך מתיר געווען פאר אזא פאל. והפרי מגדים ישב דברי הטז עיין שם, ועיין בספר ועיין בספר חיי אדם, כלל סמך ד', דתקן שפחה בגדיה, אויב זי גייט מאכן זיער אייגענע גוי'אישע קליידער let's say, לכולי עלמא מותר בבית בעל הבית, פארוואס? ווייל ס'איז ניכר אז ס'איז די גוי'אישע קליידער שהוא ניכר שמלאכת עצמה היא עושה, ועיין שם עוד מה שכתב בענין זה. דאס הייסט, she's gonna iron, fix, any type of ארבעט וואס איז קלאר, יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז אירע זאכן, איז זיכער מותר, און די גאנצע מאכט שאלה איז דא נאר ווען ס'איז זאכן וואס איז נישט קלאר אז ס'איז איר. so let's say א מענטש האט א live-in, וואס איז די דין? איז דא א שטיקל, כ'מיין ס'איז א חידוש, איך האב עס געזאגט פאר איינעם, ער איז געווארן א גרויסע, ער איז געווארן די ערשטע second וועגן ס'איז ביי אים א גרויסע חידוש, אבער כ'מיין ס'איז אפשר פשוט. דאס וויאזוי live-ins ארבעטן איז רוב מאל, איז ארבעט איז אז די זיי קענען איין טאג א וואך אוועק גיין. right? כ'מיין ס'איז דא אפילו וואס האבן let's say מענטשן וואס אויב דו נעמסט גויטעס א nurse פאר א לענגערע צייט. פאר ווי לאנג האסטו עס געהאט? okay, דאן איז גאנץ לאנג, okay. ער זאגט נאר איינמאל א חודש. most גייען אוועק איין טאג א וואך, that's how, that's the, איך האב איך האב א פעטער וואס האט, איך האב מער, מ'קען, that's usually די כלל. if you hire nurse מיט א קליין שטיק צייט maybe it's different, ווייס איך נישט, that's what I'm saying, קען זיין אביסל אנדערש, but דאס איז איינמאל א וואך געווענליך קענסטו קענען טון וואס זיי ווילן, so דא זאגט ר' משה, ר' משה פיינשטיין טענה'ט אזא חידוש, ער טענה'ט אז לכאורה דאס איז דומה צו די ערשטע פאל, פארוואס? ביסט גערעכט טאקע ער דארף טון אלע מיני מלאכות, גיין babysit ן ווען דו ווילסט, pamper ן, clean ען, וכו' וכו', whatever די די גויטע טוט פאר דיך, איז אזא איינער קען זיין, זאגט ער אז ס'איז מותר, פארוואס? ווייל די גויטע ארבעט נאר זעקס טעג א וואך, now she decides אז זי וויל די Sunday off, פארוואס? ווייל Sunday האט זי א מורא'דיגע barbecue ערגעץ מיט אירע גוי'אישע friends, זי וויל זי גיין זונטאג, זי וויל גיין זונטאג ארלעדיגט, גייט זי ארבעטן אויף שבת, so בעצם דו זאגסט דו קענסט ארבעטן אדער זונטאג אדער שבת, it's up to you, דו ווילסט גיין זונטאג וועסטו מוזן ארבעטן שבת, דו ביסט מיך שולדיג זעקס טעג א וואך, ממילא האלט ר' משה אז ס'איז מותר, און נאך מער, עס קען זיין אזא איינער וואס גייט און זי decide she wants to iron let's say די קליידער פון די איד, סאו ס'איז דא שאלות מ'דארף מ'דארף דאס אויסארבעטן זיין הונדערט פראצענט היתר ווייל מ'האט געזאגט בבית ישראל איז א פראבלעם, איך מיין, אזוי מיין איך, נישט זיכער, אבער אזוי מיין איך, איך מיין אז most of them what happens is they give away א די א צימער, דאס איז אירע צימער, you can go in there ווען טון וואס דו ווילסט, for sure if the door is closed, it's her צימער, right? עד כדי כך, מיין פעטער וואס בויט זיך א הויז און ער האט אזא איינער, ער האט געבויט א צימער אפיציעל, this איז די whatever, nanny 'ס צימער, whatever they call it, okay? האט ער אפיציעל בויט א צימער special פאר זי, פאקט זי אריין דארט, ער רוקט זיך נישט ארויס דארט אדער whatever it איז. so, די צימער קען זיין הייסט אזוי ווי זיערע פלאץ, אזוי וואלט איך געמיינט, ממילא א פאל ווי זי נעמט אריין אין זיערע צימער ערב שבת, נעמט זי אריין 20 shirts, און she takes in also די ironing board מיט די ironing די iron, און זי מאכט צו זי טיר און she starts ironing, איז ווייל זי טוט עס נישט בבית ישראל, זי טוט עס ביי זיך אינדערהיים הייסט עס, קען זיין, איז זי טוט עס אויכעט אנשטאט זונטאג, עסט עס מעגן, עס מעגן לאזן טון. אזוי מיין איך, עס קען זיין, די ערשטע second זעט עס אויס אינטערעסאנט, אבער אזוי מיין איך איז די דין. די what? ווי זי דארף care נעמען פון די baby? אה. okay, ווייל nurse איז different, א nurse אפיציעל נעמסטו נאר פאר דאס, בקיצור אסאך זענען פוילע חברה, אסאך מאל ארבעטסטו מער פאר זיי ווי זיי ארבעטן פאר דיך, שוין דאס איז די מעשה מיט די חברה. okay, I think we'll stop over here. בעצם I wanted to start סעיף ו', but כ'מיין ס'מוז זיין די נעקסטע טאג. so דער אייבערשטער העלפן we should have enough money פאר די living, און living אבער ווייס איך נישט, it's up to you if decide you want. עס זאל אונז אלעמען גיין גוט, זאל מען אסאך ברכות בזכות לערנען הלכות שבת.